Ok, thib no ho thaij tus no na. Tus no yog ib tug me nyuam qaib tsab no, cov me nyuam qaib daug lig zog, daug rau thaum lub 5 hlis ntawd. Ces tus no pom dhia me me aiv xwb, pom dhia me me aiv xwb ces plaub rov qab zeeg ces nws tab tom txhab plaub. Xyoo no mas hnub nyoog zoo kiag ntawd, ces yog tias zoo coj pais ua si muab sim es yog tseem ok thiab no ces tej zaum coj pais ua si, yog tsis ok ces kawg ntau lauj kaub li kuv hais xwb cov no na. Tsis hais qaib Thaib qaib Mes Kas li na, cov qaib nqa tim ub tuaj los kav liam, cov qaib Mes Kas tim no los kav liam, yog tsis keej ces kawg tua noj xwb. Rau qhov cov qaib no mas tsis yog tias nqa tim ub tuaj yuav keej keej os. Xob to taub yuam kev na. Qaib ces qaib Mes Kas los nws yeej muaj cov keej, thiab qaib Thaib los nws yeej muaj cov keej ib yam nkaus, nyob ntawm tus qaib xwb. Tab txawm nqa tim Thaib teb tuaj los yog tsis keej ces kawg tua noj xwb, pab tsis tau dab tsi. Ces cov noob qaib no yog noob qaib Thaib. Tus no hais txog nqaij txha xwb ces nqaij txha ok heev na. Tus me nyuam qaib no xwb txha xwb twb npaum nkaus li cov niag qaib 42, qaib laus laus. Tiam sis tus me nyuam qaib no me nyuam qaib kab thwm xwb, yog cov me nyuam qaib late season. Ces tos kom plhis plaub, txhab plaub kom tag kom zoo nkauj tso na, mas muab sim dua saib puas ntaus, yog tsis ntaus ces ntaus lauj kaub kiag xwb. Tsis muaj qhov xiam li. Tu tau tso tau tawm los ces tsis muaj qhov xiam li. Lub taub hau, thaij lub taub hau, zoom lub taub hau kom zoo zoo. Qaib Thaib los txha yeej zoo nkauj kawg na, tsis yog txha tsis zoo nkauj. Hais txog nqaij txha xwb ces yeej zoo nkauj kawg. Tiam sis nco ntsoov tias cov txha loj loj ntawd na, cov txha loj loj pham pham ntawd, cov ntawd ces zoo nkaus ko taw qaib pham xwb. Yuav tsum yog txha qhuav qhuav na, txha qhuav qhuav caj dab, txha caj dab ntom ntom, txha caj dab ntom ntom ho. Koj tuav kiag caj dab muaj muaj mas xaus caj dab ntom ntom mas thiaj li. Hais me me xwb tej zaum nej cov xib hwb tseem paub ntau tshaj kuv lawm thiab, lam tham me me xwb na. Yog leej twg paub ntau tshaj no los ho thov zam txim rau peb cov rookie khib khib nyiab no thiab. Lam tham ua si xwb. Ok, li no xwb na, tus no ces yuav li no xwb, ho ntxuav lwm tus toj mus.